Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban Nabi Ta'ala ta'ala wahdiyat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi wa dhurriyyati wa hibbil kiram ila jumil yawm muslimin wa ila jumil malaikati wal muqarrabin wa ila kitabin wa tabi'in wa ila jumil man ilah wa awliya ilahina makan wa ila jumil muhaddisin man mufassirin khususan sayyidina Al-Qadari wa Syamsul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Al-Qutubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Asyuyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Muhammad Asy-Syawi wa Syekh Asy-Syaukani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Mustafa Al-Maraghi wa Syekh Tauhid Ibnu Ashir wa Syekh Mutawalli Al-Sa'rawi wa Syekh Syekh Tantawi wa Syekh Waqar Az-Zubairi wa Syekh Muhammad Ali Al-Syafuni wa Syekh Quraisyah wa khususan ilaiki Bisri Mustafa Ramdan musannif hadzal kitab wa ila masyayikhina syawila lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan surah Al-Baqarah ayat 100 sekawan. Mantun bahas ayat 100 kali ngantos 3 kali pertemuan. Terus niki lan niku ini 103 disampun. Samangke kita mulai ayat 100 sekawan. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu dzurna wasma'u walil kafirina 'adzabun alim. Ma yawaddu alladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina an yunazzala 'alaikum min khairin min rabbikum. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha' wallahu dzul fadlil 'azim. Ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la taqulu aja padha ngucap sapa sira kabeh ra'ina ngucape ra'ina. Mungkin insyaallah kula terangaken. Wa qulu lan ngucap sira kabeh unzurna ing lafaz unzurna nyontekno wasma'u lan krungu sapa sira kabeh walil kafirina lan iku keduwe wong-wong kafir azabun utawi siksa alimun kang kawilang loro. Mayawaddu ora demen sapa alladzina wong-wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina min ahli kitab bisa min ahli kitab walal musyrikin lan ora wong-wong musyrik ayyunazzala ing yen to den turunaken alaikum ing atase sira kabeh min khairin apa kebagusan rabbikum saking pangeran sira kabeh. Wallahu ta'ala Allah iku yahtassu nertentokake sapa ya si Allah bi rahmatihi kelawan rahmati Allah man ing wong yasha'u kang ngersakake sapa Allah ing man. Wallahu ta'ala Allah iku dzul fadli kagungan kanugrahan al-azimi kang agung. Dawa syaitun 100 kawan. Para sahabat sering-sering maos ro'ina kang maksude nyuwun pangreksa saking pangeran. Tembung ro'ina dialat saking tembung riayah. Dening wong Yahudi pengucap mau ditiru. Nanging maksude ora nyuwun pangreksa balik dialat saking tembung ro'ina. Mulai banjur keturunan ayat kang surasane sira wong-wong mukmin aja muni ro'ina nanging padha ngucap unzurna. Lan krungu sira kabeh dene wong-wong kafir tetep oleh siksa kang diwilang loro. Wong-wong kafir saking ahli kitab lan wong musyrik iku sejatine ora padha seneng sliramu Muhammad keturunan wahyu saking Allah Ta'ala. Nanging Allah Ta'ala kagungan hak maringi rahmat marang sapa bae kang dikersakaken Allah Ta'ala kagungan kanugrahan kang agung. Ya ayyuhalladzina amanu hai orang-orang yang beriman
beriman, wa taqulu, janganlah kamu mengatakan ro'ina, wa qulu, tetapi ucapkanlah unzurna, wasma'u, dan dengarkanlah, walil kafirina azabun alim, dan bagi orang-orang yang kafir siksaan yang pedih. Ayat ini dimulai kelawan lafaz ya ayyuhalladzina amanu. Salah satu ciri khas ayat Madaniyah itu diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu niku mboten napa wasiyah mboten pasti, tapi kebanyakan itu lafaz Madaniyah. Ayat Madaniyah ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhan nas niku makkiyah. Walaupun belum nggak bisa dijadikan patokan, tapi rata-rata kayak ngoten. Termasuk niki ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ro'ina. Ayat ini surah Al-Baqarah termasuk surah Madaniyah. Nah, ayat niki nida'un lil mu'minin, panggilan buat orang-orang yang beriman. Hei orang-orang yang beriman, la taqulu, janganlah kamu mengatakan lin nabi, kepada nabi, maksudnya kan Nabi Muhammad, ojo ucap ro'ina, tetapi ucapkan unzurna. Napa kok boten angsal muni ro'ina, kok dikongkon ngomong unzurna? Lek boten semerap asbabun nuzul, tentu kita tidak akan tahu mengapa ro'ina terus dikongkon unzurna. Terus kalau ceritakan asbabun nuzul ayat ini, teng kitab Lubabun Nukul fi Asbabun Nuzul karangan dipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti, termriki diceritakan akhraja Ibnu Munzir An-Sibti, diriwayatkan dari Ibnu Munzir dari Imam As-Sibti kalau kana rajulani minal Yahudi, ada dua orang laki-laki dari golongan Yahudi, jenenge Malik bin Soif dan Rifa'ah bin Zaid. Malik bin Soif sampai Rifa'ah bin Zaid, dua orang ini Yahudi. Iza laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala wa huma yukallimani. Lek wong loro iki ketemu karo Kanjeng Nabi, dua orang ini ngomong nang Kanjeng Nabi, matur nang Kanjeng Nabi, ro'ina sam'aka wasma' ghairu masma'in, ro'ina. Terus fadhal muslimuna inna hadza syai'un kana ahlul kitab yu'azzimuna bihi anbiya'ahu. Orang-orang Islam niku nyangka lek wong Yahudi niki mengagungkan nabi-nabi mereka seperti ini. Diucapkan ro'ina, berarti Yahudi ini kalau mengagungkan nabi-nabinya itu juga mengucapkan ro'ina. Akhirnya orang-orang Yahudi mengatakan ro'ina marang Kanjeng Nabi. Manten niku faqalu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa anzalallahu ta'ala hadzal ayat. Kemudian turunlah ayat ini pun. Niku riwayat yang pertama. Riwayat yang kedua, saking wa akhraja asbuna yang bidalail min tariqi Sibti as-Saghir al-Kalbi an Abi Shalih an Ibnu Abbas. Diriwayatkan Ibnu Abbas berkata, ro'ina bilisanil Yahudi as-sibrul al-qabih. Ro'ina di dalam lisan orang Yahudi itu adalah sebuah celaan yang jelek. Nilokno. Jadi ro'ina itu bahasa, menurut bahasa Yahudi itu adalah hinaan, celaan. Falamma sama'u ashabu yakuluna i'lamu bihalamu. Ketika orang-orang Islam mulai matur marang Kanjeng Nabi ro'ina, orang Yahudi akhirnya juga mengatakan ro'ina juga. Tapi dalam bahasa Yahudi ro'ina itu ngilokno, ro'ina itu ngilokno. Terus mereka mengatakan i'lamu bihalamu. Ilokno Muhammad gawe kata-kata itu. Hinalah Muhammad dengan kata-kata ro'ina itu mana. Terus memiliki dikarenakan fakanu yang puluh nadalika wa yabhakuna fima bainahum. Ketika orang-orang Yahudi ngomong ro'ina marang Kanjeng Nabi, terus ada salah satu di antara mereka sing guyu.
Mantun niku ada sahabat Ansor fasama'aha minhum Sa'ad bin Mu'ad. Ada sahabat Ansor yang bernama Sa'ad bin Mu'ad. Dia tahu bahasa Yahudi. Dia tahu bahasa Yahudi. Terus mantun niku ngomong, Sa'ad bin Mu'ad ngomong tentang Yahudi, orang-orang Yahudi. Faqala al-Yahuda ya abda Allah, la in sami'tuha min rajulin minkum ba'da hadzal majlis la adribanna unqahu. Hei musuh-musuhnya Allah, lek aku sampai kerumumannya awakmu ngomong ro'ina, yuk, setelah majelis ini, setelah pertemuan ini, maka saya akan penggal leher kamu. La adribanna unqahu, saya akan penggal leher kamu. Terus orang Yahudi mengatakan, alastum taquluna, bukankah kamu juga mengatakan seperti itu? Aku yang ngomong ro'ina. Lah pokok aku kok gak oleh ngomong rohina. Maka turunlah ayat ini. Orang Islam tidak boleh mengatakan rohina, tapi dikekang oleh Allah mengatakan unzurna. Makna rohina, nopo sih maknanya rohina? Tafsir Asy-Sya'rawi dipenjelasaken makna rohina. Nahnu naqulu fi lughatina yakni ikhwanna wa raqibna wa khudh biyadina. Maknanya ro'ina itu jagalah kami, atau perhatikanlah kami, atau khudh biyadina, atau peganglah tangan kami. Jadi maknanya ro'ina itu seperti ini. Makanya Kanjeng Nabi Dawud memiliki dikatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap dari kami itu adalah pemimpin, dan setiap pemimpin dimintai pertanggungjawaban. Jadi ra'iyah, ra'ina, jadi saya kata seperti itu, jagalah kami, perhatikanlah kami. Hadisnya sahih, kullukum ra'in, hadisnya sahih, Sahih Muslim. Nah, tapi kata ro'ina tenggone bahasa Yahudi itu adalah celaan, hinaan. Tenggone tafsir Asy-Syawi dikatakan fahiya ibraniyatun aw suryaniyatun. Ro'ina ini saking bahasa Ibrani atau bahasa Suryani. Jadi ro'ina di dalam bahasa Ibrani atau bahasa Suryani itu berarti al-hamaku wal jahlu wa qillatul aqli. Ro'ina di dalam bahasa Ibrani atau bahasa Suryani itu bermakna hamak. Hamaknya itu idiot, dungu, atau jahil, bodoh, atau qillatul aqli, titik akalnya. Jadi ketika orang-orang Yahudi ngomong ro'ina marang Kanjeng Nabi itu, dia itu niatnya ngilokno Kanjeng Nabi. Jadi ro'ina maksudnya ngilokno Kanjeng Nabi, karena dalam bahasa mereka ro'ina itu bermakna bodoh, bodoh atau akalmu sedikit lah. Bertafsir Ibnu Katsir memiliki dikatakan nahullahu ta'ala ibadahu al-mu'minina ayyatashabbahu bil kafirina fi maqawihim wa fi amihim. Melalui ayat 104 niki Allah melarang hamba-hambanya yang iman itu Allah melarang untuk menyerupai orang-orang kafir baik dalam perkataan maupun dalam perbuatan. Wa dzalika annal yahuda kanu yu'aluna minal kalami ma fihi tawriyatun lima yaqsidunahu minan tanqisi alaihim la'anillah. Orang-orang Yahudi memang sering mengatakan tauriyah. Tauriyah itu perkataan yang dapat diartikan lain. Jadi ngomongin ini tapi sing dimaksud itu itu. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menghina Kanjeng Nabi. Rohina itu kan cara kita, ini cara orang Islam itu maknanya perhatikan kami. Tapi di dalam bahasa Ibrani, bahasa Suryani, ngilokno. Nah, orang Yahudi sering seperti ini ngoten itu. Tenggone banyak hadis, ya, memiliki dikatakan
Wa kadzalika ja'at al-haditsu bil ikhbari anhum bi annahum kanu idza sallamu innama yaquluna assalamu alaikum. Tenggone banyak hadis itu diriwayatkan orang-orang Yahudi boten pisan iki mawon ngomong ro'ina dengan tujuan yang lain, tapi tahu matur marang Kanjeng Nabi ngucapno salam tapi tidak mengucapkan assalamu alaikum tapi assalamualaikum. Sementara wasamu huwa al-mautu. Asam itu maknanya mati atau binasa. Jadi ketika niku Kanjeng Nabi niku diuluhi salam karo wong Yahudi, assalamualaikum. Sayyidah Aisyah ketika semerat suaminya yang sangat dicintainya didungakno kaya ngono, Sayyidah Aisyah langsung jawab wa alaikumussalam wa laknatullah. Saking mantele. Ya jadi yo gak oleh. Wingi kan diterangno lek bales yo kudu sepadan. Sayyidah Aisyah saking mantele niku ketika niku kok ya ngomong assalamualaikum. Nah, Sayyidah Aisyah menjawab wa alaikumussalam wa laknatullah. Tapi Nabi tidak menjawab seperti itu. Nabi hanya menjawab wa'alaikum. Betul nanti wa'alaikumussalam, tidak wa'alaikum. Nah, lewat ayat niki, lewat ayat keterangan niki, ulama niku jumhur ulama niku berpendapat bahwasanya haram mengucapkan salam kepada orang kafir. Lek ana wong kafir kok kalau salam nang kene awak dhewe cukup jawab waalaikum. Ya. Jadi lewat keterangan ini jumhur ulama berpendapat mengucapkan salam kepada orang kafir hukumnya haram. Dan apabila ono wong kafir sing uluk salam nang kene, gak usah dijawab waalaikumsalam tapi jawaban waalaikum. Wani kira-kira hadisnya sahih. Kalau buka tenggone sahih Bukhari hadis nomor 6258. Kalau buka teman, tenggone juz kawan. Sahih Bukhari juz 4 hadis nomor 6258. Teng mriku Kanjeng Nabi dawuh, "Idza sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum." Oleh Allah ahli kitab mengucapkan salam kepadamu, maka ucapkanlah wa alaikum. Hadisnya jelas, hadisnya sahih. Jadi kita zaman saat ini itu wis kebablasan, toleransinya itu kebablasan. Cara bal-balan itu wis offset saat ini. Toleransinya itu sudah offset. Buat Natal ini, mungkin Natal 2 tahun yang lalu, ono seorang pendeta ceramah nanggone main di depan mayoritas orang Islam. Itu ngomongnya tentang pendeta ini, saya boleh mengucapkan salam apa tidak? Terus hadirin yang mengatakan boleh. Mungkin teman tahu mendelok video itu. Nanti kalau saya diucapkan salam, kalau saya mengucapkan salam saya dijawab apa tidak? Dijawab. Marmu pendeta yang mengucapkan salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus hadirin yang mayoritas Islam mengucapkan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada nih tak tahu kau nasi ngaji, jadi gak ngerti. Mengatasnamakan toleransi, tapi akhirnya akibat yang digadaikan. Mungkin insya Allah itu terangkan. Jadi betul salah. Jadi ono konco pengucap salam dengan konco yang non Islam. Dalam hal ini saya katakan ono wong kafir, ngoten mawon. Ono wong kafir kok mengucap salam nang apa diri gak perlu menjawab dengan ucapan salam seperti biasanya, tapi cukup dengan ucapan waalaikum. Hah? Lek? Iya gak mau kalau muka sehat naik.
Ya tak apa-apa lek muga-muga sehat ngono ae. Hah? Nek tak apa-apa ya. Ngeten sing kebablasan itu ketika doa bersama. Doa bersama dalam enten seorang gawe pengajian koyo itu tapi jumlahnya sangat banyak. Ini enten istilah doa bersama. Jadi sing ngaji itu mboten wong Islam kok ono pendeta, ono biksu. Untuk ketika akhir berdoa bersama. Niku sing mboten nang salah. Doa bersama. Doa bersama lek sing ndonga wong kafir ya Tuhan kami. Lah terus awak dhewe kami ini kan ya gak oleh. Tapi muga-muga sehat ya, ya insyaallah tak apa-apa sekedar seperti itu. Kan jaluk nang pangeran lek sing doa bersama niku sing offset. Nah, sekarang sing terjadi itu seperti itu. Jadi bolehkah? Boleh, makanya nggak ngaji. Jadi tidak tahu hukum menjawab salam dari orang kafir. Jadi menilai ono wong kafir jawab puluh salam nang gone 10 kali sampean cukup menjawab dengan kata waalaikum. Salam niki karena ini masih membahas salam, yang berhubungan di kali ayat orang Yahudi mengajarkan rohina dengan tujuan nopo ngilono bodoh, ngilono kanjeng Nabi bodoh. Ngomong assalamualaikum dicepetno kerumuni assalamualaikum, mendoakan Nabi supaya binasa, supaya mati. Memang seperti itu orang Yahudi. Nah, karena ini masih membahas salam, ada beberapa kesalahan kita ketika mengucapkan salam. Lek kalau ngomong assalamualaikum, si jajal sampai jawab ya ngomong. Ono sing waalaikumsalam, ono sing waalaikumsalam. Mangkane kula niku manjaluk cukup baik. Mangkane kula niku manjaluk assalamualaikum, nggih. Lek waalaikumsalam niku tulisane ngene. Sing bener kuduke ngeten. Waalaikumsalam. Napa bedane? Iki ana ale, iki gak ana. Padahal iki sepele, masalah sepele iki. Sampeyan jawab waalaikumsalam ya gak mlebu neraka ya ndasane. Gak ditakoni nang kuburan ya, mboten bisa. Sapa mau sampeyan jawab waalaikumsalam mboten bisa. Mboten bisa. Cuman cek ono bedane antara ngaji ya beda. Ngoten. Cek ono bedane hari ini sok ngaji, hari ini gak sok ngaji. Cek ono bedane mon. Cuman andaikan kita waalaikumsalam seperti ini nggih, ya gak bisa ya gak apa. Tak ditakoni nang kuburan dunia baik malaikat mungkar nakir juga. Tapi ini untuk pengetahuan kita. Awak dhewe lek nuluk salam, iku mesti ono al. Al ngeten iki nanggone istilah nahwu itu bernama al-ma'rifah. Sing tahu mondok pasti ngerti. Harusnya ketika seseorang itu uluk salam, kudu ini kan menjawab yang lebih baik. Lek ono assalamualaikum ya waalaikumsalam warahmatullah. Atau paling tidak sepadan. Lek assalamualaikum ya waalaikumsalam. Iku sepadan. Tapi nek ono wong uluk salam gawe assalamualaikum sing jawab waalaikumsalam iki jenenge gak sepadan. Iki gawe isim ma'rifat. Iki gawe isim nakirah. Jadi perbedaannya tentang itu. Jadi lek ono uluk salam assalamualaikum sing bener waalaikumsalam. Ala Gus tak cek US itu kalau bahasa Indonesia kan selisih dengan huruf US tok. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Selisih nang US tok. Nang bahasa Indonesia hanya selisih nang US tok, tapi kalau di dalam ilmu gramatikal bahasa Arab itu perbedaannya sangat jauh sekali. Lek gawe al-ma'rifat, lek gawe al-ma'rifat
Assalamualaikum terus dijawab waalaikumsalam, maka keselamatan itu maknanya dari Allah. Dari al-makrifat waalaikumsalam. Tapi assalamualaikum sing bungakno al-iman mendoakan keselamatan dari Allah. Sing jawab waalaikumsalam, maka keselamatan itu bersifat umum bukan dari Allah. Jadi selisihnya sawangane selisih nang ngene ketok huruf bahasa Indonesia selisih nang US tok. Tapi di dalam ilmu gramatikal bahasa Arab itu bermakna sangat jauh sekali. Jadi mulai saiki lek jawab lek sing bener iku waalaikumsalam. Nggih sepele ini, sangat sepele, tapi cek ngerti perbedaannya. Perbedaannya sing waalaikumsalam iku isim nakirah, ono alif, ono al-makrifat, tapi waalaikumsalam itu adalah isim makrifat. Sing uluk salam gawe al-makrifat, sing jawab salam yo kudu jawab gawe al-makrifat. Siji. Itu kesalahan yang paling mendasar yang banyak dikerjakan oleh kita. Yang gitu. 26. Kesalahan yang kedua. Ini sepele, tapi cek ngerti sing bener napa. Insyaallah salah sampai lek ngucapno salam niku sunnah, jawabe wajib. Tapi sing kudu sampeyan ngerti. Ketika seseorang mengucapkan salam, nggih, kan sunnah, jangan jawab wajib. Wajib itu lek sing dipului salam wong siji, maka dia fardhu ain menjawabnya. Fardhu ain. Tapi lek sing dipului salam wong akeh, itu fardhu kifayah. Sampeyan puluh salam teng kula. Misalnya Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya wajib menjawab waalaikumsalam. Saya wajib menjawab salam sampeyan karena saya sendiri. Tapi lek kula kaya ngeten sing ngaji akeh, kula ngucapno salam, sing jawab niku fardhu kifayah, cukup wong siji. Maksudnya niku bukan cukup wong siji. Lek wong siji sama sing jawab, gugur kewajibannya. Wong sing jawab siji temenan ya berae. Jadi kalau sudah ada satu orang yang menjawab, maka gugurlah kewajiban menjawab salam. Niki sing kadang-kadang mubalek, niku nggo cari perhatian bukan ngerti. Kadang-kadang mubalek niku ono sing ketika tampil nang panggung pertama terus ngucapno salam terus sing jawab titik. Hukum menjawab salam itu wajib. Iki bisa jadi satu cari perhatian, loro gak ngerti nek hukumnya fardhu kifayah. Sering. Lek gak ngerti yo, nek mubalek kita kadang-kadang yo gak ngerti ya ilmu ngene cuma iso ngomong ngono ae. Makane kula iku gak iso dadi mubalek. Mene wis akeh murutan lek gak ono penceramah mana gak gelem nang kene. Bapak mau tak parah ke bulan Muharram sampai bulan Safar entek diburu ngono ae. Temenan aku betul sakit mubalek dulu. Yang mubalek itu punya keahlian khusus. Di dalam retorika berdakwah itu itu betul nggak ada keahlian seperti itu. Nah, pokoknya menilai urutan gawe, kalau penceramah mana sayangnya aku temen kalau kamu gawe, tak ini ngomong ini. Kalau ngomong dekat Muharram dulu, Muharram wis ngomong, sampai Muharram ini tak sampai wis bulan Safar tanggal piro saya ini. Jika cetai juru mulai penceramah, beban ngomong nih, ceramah-ceramah tak kolak ya bisa. Wes ngeling-eling oleh sahabat muncul lagi itu. Ayo dolek iki bulan Muharram, dolek penceramah iku angel, apa maneh kalau dina Sabtu Minggu. Pun. Tapi itu menang itu. Jadi mau balik, kadang-kadang ini kan ono balik situ Assalamualaikum, terus mau baliknya sing jawab titik. Hukum menjawab salam itu wajib. Ya siji wong iku cari perhatian atau lu gak ngerti lek bahasanya menjawab di sing wong salam wong siji sing disalami wong akeh hukume sing jawabe fardhu kifayah. Jadi masih sing jawab siji sakjane wis cukup
sudah gugur kewajiban orang yang tidak menjawab, sudah gugur. Kadang-kadang kalau mau balik ditambahi mana? Kan Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah wis seneng karo witir, karo ganjil. Kula balik di mana? Akhirnya salame ping 3. Ini kan mungkin dia mencari perhatian atau mungkin gak ngerti. Ibu aku jawab salam oleh nang wong akeh fardu kifayah. Terus mana? Iku contohmu balik. Contoh mana sing sering kula sampeyan salah. Ketika panjenengan sedaya bersama rombongan sowan nang wong siji. Iku sing kulo salam cukup siji ae. Misalnya sampeyan mara teng griyaku pas wayah riyaya, ana wong 30 sing mara nang aku. Saben teko assalamualaikum Gus, kula jawab waalaikumsalam. Teko maneh salaman assalamualaikum, waalaikumsalam. Teko maneh assalamualaikum, waalaikumsalam. Padahal iku rombongan. Wis siji ae. Sampeyan enak ngomongi pipisan, kula jawab ping 30 ya pegel. Yang parah terus di 30 ya pegel sing jawab. Jadi cukup wong siji ae. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wis cukup, wis mewakili semuanya niki. Jadi niku yang sering salah. Lah, gak dijawab itu ya wajib ya. Lah ini kula nek kudu dijawab. Dia nek kula jeneng, lek sampeyan sowan nang kiai sing ngampun sekolah ya sakno kabar. Ya ini jawab kok tamu rompis sama ya ini jawab tamu salami wong rompis. Jadi cukup orang satu itu sudah mewakili semuanya. Jadi menilai sowan nang sapa ae. Sing kulo salam cukup wong siji. Wis dijawab ya wis, gak usah salam nang liyane. Wis masuk iku mang. Itu salah kaprah. Ya gak apa-apa, gak dosa. Gak dosa. Cuman cek ngerti, oh ngene to ternyata sing bener. Lah nek gak ngene kan gak ngerti. Loro. Telu. Seringkali kita, itu mungkin kirim salam nang wong. Iki sing sering salah. Seringkali kita itu kirim salam nang wong, nggih. Mantun niku wong nyampekno salam nang orang yang dituju. Mari ngono sing dituju akhirnya jawab waalaikumsalam. Ngoten niku kurang pas. Kurang bener. Kudune ketika seseorang itu mau menitipkan salam, misal kula ana sayuri nang gone omah. Kula titip salam nang gone sama nang takbir misale. Kula kan titip salam nang sayuri ditujukan kepada sama. Kudune kulo nang gone sayuri ku ngomong, aku kok titip salam nang takbir musala yo. Assalamualaikum. Tolong sampeno assalamualaikum. Sayuri ngomong nang takmire. Takmir oleh salam karo Gus Rodis. Assalamualaikum. Kudune niku ngono. Terus takmire sing kulo tujukan salam niku mah jawab alaika wa alaihis salam. Kudune niku ngoten. Niku cara prosedurnya seperti niku. Lah lek ana wong aku titip salam yo nang ngene kono si A. Terus baru sing dititipi salam ngomong nang ngene sing tak tuju teman. Oleh salam teko niku si B. Terus si A menjawab waalaikumsalam. Ngoten niku nggih salah. Ibarate kula titip aku titip ngombe iki yo kekno nang ngene takmir misale. Lah mobilnya kok gak ditekekno. Kula titip iki kok tolong kekno takmir. Tapi iki gak takekno. Maka tidak ada kewajiban sayuri atau orang yang kula titipi untuk menyampaikan hal itu kepada orang yang kula maksud. Sebab gak takekno. Iki kok tolong kekno ngombe iki nang gone takmir. Terus boten kula kekno. Lah kok sing kula titipi kok ngomong iki oleh ngombe.
Lah iya aneh. Kan ya aneh kaya ngoten niku. Aneh ngoten niku. Dadi nggih kudu aku titik salam nang si A terus dengan ucapan assalamualaikum. Yang kalau ini menyampaikan ke yang kula maksud dengan ucapan yang sama. Mulai ngomongi assalamualaikum ya assalamualaikum, tak usah ditambahi. Lek kula TTP assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sing nyampekno ya kudu sesuai dengan mongko sing kula ucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru untuk sing di salam sing kula tuju menjawab alaika wa alaihis salam warahmatullahi wabarakatuh. Niku yang sering salah. Makanya kula lek enten tiyang Gus kirim salam teng abang nggih. Lek wong gak ngomong assalamualaikum, gak tak salamno nang abang kula. Ora suwake ngono. Iku salam nang abang kula suwe mboten kepanggih. Terus salame mboten dikekno nang kula. Kula mboten apa ya tak ngomong, tak ucapno salam kula nang wong iku mang mboten kula ucapno. Wong kula gak dititipi. Salame ndi wong kula tenteni gak diomongno. Ya gak tak sampekno nang abang kula. Wong ibarat titip barang-barangnya gak dikekno. Ya sudah tidak ada kewajiban untuk menyampaikan. Jadi lek wong ngirim salam terus tak ngomong assalamualaikum, maka sampai tidak berkewajiban menyampaikan titipan salam di rumah. Ibarat barang yang mau dititipkan, barang itu gak dikekno. Itu sering salah. Ini betul kula bahas kan mungkin kula panjenengan gak ngerti. Nah ini kan ngono bener. Oh nggih. Jadi tapi koyo ngene rumah yo gak mlebu neraka ya. Mas yo ngono ya tak diniku. Boten bisa kok. Pun tenggere tafsir Ibnu Katsir nggih. Melalui ayat ini memang kita itu dilarang untuk menyerupai orang-orang kafir. Nah, hadis yang sangat populer berikut dikatakan warawa Abu Dawud an Utsman bin Abi Syaibah an Abi Nadhr Hasyim akhbarana Ibnu Qasim man tasabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Barang siapa yang menyerupai sesuatu maka dia termasuk golongan itu. Ya bukan hadis ini sangat populer. Fafihi dilalatun ala nahyi syadidi wa tahdidi wal wa'idi. Di dalam hadis ini terkandung larangan, peringatan, ancaman yang sangat keras. Ala tasbih bil kufari, menyerupai orang-orang kafir. Fi aqwalihim wa af'alihim, dalam ucapannya atau perbuatannya, wa libasihim dan pakaiannya, wa a'yadihim dan hari rayanya, wa ibadatihim dan tata cara ibadahnya, wa ghairi dzalik min umurihim, dan selain itu perkara-perkara selain itu allati lam tusyraq lana, yang mana tidak disyariatkan kepada kita, wa la tuqiru 'alaiha, dan kita tidak mengakui perkara tersebut. Jadi gak boleh menyerupai ucapan atau perbuatan orang kafir, dari ucapan, perbuatan, pakaian dan lain-lain. Makanya lek ketika ono Natal biasanya sing nang mall-mall niku kan toko, pegawai toko niku kan sering gawe kopi Sinterklas. Sebenarnya itu jangan. Lek gak dipaksa yo, lek iso milih ojo. Tapi lek dipaksa, lek gak gawe iki kok ditokno yo wis gak apa-apa lah kok yo apa maneh. Sing penting atine enggak. Tapi kalau tidak ada paksaan, jangan memakai atribut-atribut agama yang lain. Jangan memakai. Ini hadis ini merupakan larangan kita menyerupai dalam segala bentuknya, sampai pakaian-pakaiannya pun berkenaan. Jadi memang karena saat ini orang Islam toleransi antar umat beragama kebablasan, makanya kalau sering matur tempuni-pundi memiliki boten pisan video global ini, saya sangat tidak setuju ketika Banser Joko gereja itu
itu sangat tidak setuju kan dia. Ono TNI ono Polri lah kok melonjo. Kecuali TNI Polri meminta bantuan kepada kita karena kekurangan personel misalnya, ya kita oke bantu. Tapi kalau akhir tahun udah lah kok apa Joko wis parno ibadah diri. Bukan berarti ini ngajari tidak rukun loh ya, tidak rukun. Kita usik sampai ibadah orang lain, agama lain ibadah, ini ibadah, kita tidak mengganggu. Tapi kita juga tidak diganggu ketika beribadah. Podo-podo gak ganggu nih. Jadi bagaimana tentang ro'imah? Ro'imah ini memang wow, tentang tafsir Ibnu Katsir dikatakan tauriyah. Tauriyah itu perkataan yang mengandung makna yang lain. Jadi coba ro'imah sakniki beda konteks, tapi maksudnya niku nggih kayak misalnya ucapan jangkrik ini pula kewan. Tapi itu iso diplesetno dengan arti yang lain. Jangkrik, menekan siji. Itu sudah umpatan. Asu, ya asu kewan. Asu, anjing. Ya nang Jakarta anjing kan menjadi kata-kata misuh apa namanya. Ro'imah itu seperti itu, ro'imah itu seperti itu. Maksudnya ini sing dimaksud duduk arti yang pada umumnya. Kalau mau kejangkrik, asu, anjing itu termasuk kata-kata yang harusnya dihindari karena itu konotasinya jelek. Jangan mengatakan ro'imah tapi ucapkanlah unzurna. Mungkin Sohibus Syair Ishari itu terinspirasi kali ayat ini sehingga beliau mengarang kirangan sinten sing ngarang, tapi nang Ishari niku lek kabeh buyar niku biasane ono ya Tawwab tub alaina, ya Tawwab tub alaina warhamna wandur ilaina, warhamna wandur ilaina. Mungkin terinspirasi kali ayat ini. Jadi ya Tawwab niki ono wong niku ahli Ishari tapi ternyata salah, hurufnya niku salah. Jadi ya Tawwab, wahai zat yang menerima taubat, tub alaina, terimalah taubat alaina ing atase kita. Warhamna, dan sayangilah kami, wandur ilaina, dan perhatikanlah kami. Jadi wandurna asluhu wandur ilaina, tapi tentang ini dikatakan annahu min babil hadfi wal wisoli, huruf jarnya dibuang terus dhamirnya nan itu diwasolno, jadi wandurna. Jadi mungkin dia sing ngarang Ishari syair niku terinspirasi dengan ayat niki. Wasma'u, pendengarlah. Dan tafsir Al-Jalalain dikatakan wasma'u aima tu'maruna bihi sima'a qabulin. Dengarlah apa yang diperintahkan dengan pendengar yang menerima. Maksudnya itu ojo sekedar rungokno tok tapi lakonono. Jadi ro'ina ojo sekedar wis tapi ya ngomong unzurna lakonono. Tidak hanya sekedar didengarkan tapi lakukanlah unzurna, ngomong unzurna. Wahil kafirina azabun alim, dan bagi orang-orang kafir siksa yang pedih. Dan oleh tafsir Jalalain dikatakan ai mu'allimun huwa annahu, ngelarangkan huwa utawi azab iku annahu neraka. Dan oleh tafsir Asy'arawi, tafsir Asy'arawi dikatakan mayyaquluna ra'ina isa'atan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahum adzabun alim. Bagi orang-orang yang mengatakan ra'ina dengan tujuan menghina Kanjeng Nabi, maka dia akan mendapatkan siksa yang pedih. Apa siksa yang pedih? Neraka. Temui awal ngaji dhisik, kula pun nate nerangaken niki, alim niku ya apa? Alim, siksa yang adzabun alim, siksa yang pedih. Niku buyen pun kula terangaken, tapi mungkin sing ngaji gak seakeh saiki.
Jadi kalau baleni mana ini omong sing lagi kau biyen turun ngaji nang ngene. Siksa neraka niku siji karo siksa dunya. Lek siksa nang dunya seiring berjalannya waktu, maka siksa itu akan terbiasa dan lama-lama seseorang itu tidak akan tersiksa lagi. Niku nang dunya. Misalnya mawon ana wong sukugi, nanggone omah magrong-magrong, omah nang kamar ana asine, nang omah ana pembantune, napa-napa kali njaluk, suatu ketika wong sugih niku jatuh bangkrut, akhire urip nang kos-kosan, turu tekel, gak ana AC, gak ana wong-wong sing iso dikongkon. Awal-awal dia merasakan seperti itu, dia pasti tersiksa. 2 tahun, 3 tahun pancet kaya ngono, dia terbiasa dan dia tidak akan merasa tersiksa lagi. Masuk duduk itu bujurnya duduk ini setahun 2 tahun ini, Masya Allah ya korek diri mari ono bojo, mari ono gak ono bojo tapi lambat laun seiring berjalannya waktu, oleh 2 tahun, oleh 3 tahun, oleh 6 tahun, akhirnya mempunyai semboyan sendiri, tetap tenang. Tapi ini sendiri, akhirnya dia merasakan tenang. Padahal dia awalnya tak tenang belas, nyar-nyaran gitu. Tapi lambat laun seiring berjalannya waktu, akhirnya terbiasa dengan sendiri, akhirnya sendiri tetap tenang. Prosoku ya tak tenang masih sendiri. Tapi terbiasa ya orangnya, terbiasa. Nah, neraka gak kaya ngono. Maksudnya itu kan alim itu. Neraka itu gak kaya ngono. Ono wong mlebu neraka setahun, 2 tahun, 3 tahun, 50 tahun, 100 tahun, sakitnya tidak akan terbiasa dan dia akan tetap merasakan sakit seperti awalnya. Jadi naudzubillah min dzalik, wis pokoknya naudzubillah min dzalik kabeh. Jadi sakitnya itu tidak seperti di dunia yang mana kita bisa terbiasa dengan sakit di dunia karena persoalan waktu. Nang neraka gak kaya ngono. Nang neraka mu'allimun melarangno wa huwa an-naru, naudzubillah min dzalik. Kula nyang ngomong ayat niki man. Pirang menit? Hah? 47. Pun nggih. Nggih. Niki kula terusna dadi sak jam niki. Niki kula terusna dadi sak jam. Takoni kok ale mari sembahyang. Pun niki wis jam itu sudah lebih dari 18 menit dari azan ini. Pun niki lek kuwatasno kula terusno iso 1 jam punjul. Takoni kok aya ben ngopi. Pun cekap sematan mugi-mugi dadi keterangan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa sallallahu Muhammad wa rabbil alamin wa sallallahu Muhammadin. Sholatan tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa taqulu biha hawaijina wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhrisu biha qulubana wa tulimuna biha ulumana dunya tulimuna biha fi sa'adati wal karamati ma'a dzurriyyatina wa tuksir biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa asba'ana wa yakana wa tarzuquna Allahumma tamani matika wa rahmatika wa ridwanika wa sallallahu alaihi wa barik wa sallim ala ma khalaqna wa zakta wa amata wa ahyayta ila yaumil tasharru bil khalqi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Rebu bikin ditingali yen mawon lek ana selawatan berarti yo ngaji, lek kalau selawatan berarti yo prei. Wis mboten apa wae meneh ditingali sing ora selawatan berarti dengan muji ngaji. Lek mboten enten berarti prei. Pun assalamualaikum warahmatullahi